Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bi navê Xwedayê dilovanê dilovîn silav rehmet bereket dilovaniya Xweda li ser we tevan be. Gelî heval û hogirên hêja em gihiştine qismê siyemîn ji enwaê me'rebê. Melûmê we ye ku neh cûre me'reb hebûn. Neh qisim ereb hebûn. Qismê yekemîn kîjan bû? Ew bî ku dihate erabkirin bi herekatan, ku ew jî du qisim bû, an temamê herekatê lafzî an ba'dekî herekatê lafzî. Qismê duyemîn ew bî ku dihate erabkirin bi hirûfan, ew jî an temamê hirûfê lafzî bî an ba'dekî hirûfê lafzî bû. Xweda hez bike em ê îro qismê siyemîn bixwînin. Wesalîsu qismê siyemîn ji enwaê me'rebê la yekûnu nabe îlla tammel i'rab îlla i'raba tam dibe ku ew jî kîjan e ew qismanê ew jî du qism in. Ev ê i'raba wî tam in ew jî du qism in. Qism in qismekî ref'uhu bi dammetê ref'a wî bi dammê ye. Ve nasbuhu bil fethetê nesba wî bi fethê ye. Ve cezmuhu cezma wî jî bi hesfil hereketê bi hesfa herekê ye. Ref'a wî bi demmê ye, nesba wî bi fethê ye, cezma wî jî bi hesfa herekê ye. Ew kîjan e gelê hevalan ve huwe Evê ha el fêlul mudari'u lezî ew fêla mudari'a wekû ye lem yettesil bi axirihî damîrun ku xwe negirtiye bi axirihî bi dawiya wî ve damîrun damîr damîr xwe pê ve negirtiye. Ve huwe herfun sehîhun ew jî herfa sehîh e. Yani axirê wî jî herfa sehîh e gelê hevalan. Yani herfa elê nîne. Îca ev qismê ha gelê hevalan ref'a wî bi demme ye. Yani ew mudaraa ku axirê wî da demîr tune ye û axirê wî herfa sehîh e. Ref'a wî bi demme ye, nesba wî bi fethê ye, cezma wî jî bi hesfa herekê ye. Nehu mînak, Nuhibbu en nuşeffe'e We lem nuhrem, nuhibbu em hez dikin en nuşeffe'e ku em bêne şefaet kirin, şefaet li me were kirin, we lem nuhrem em neyne mehrûm kirin. Di vî mînakê de gelê hevala nuhibbu eva ref'a wî bi demmê ye. Lafza merfû ref'a bi demme. En nuşeffe'e Eva nuşeffe'e fêla mudari'e nesba wî bi fethê ye. Lara enê nasîbe hatiye. We lem nuhrem Eva jî fêla mudari'e cezma wî bi hesfa herekê ye. Beriya duxûla lemê de nuhremû bî gelê hevalan lem ku hat hereka mîmê biriya hesê biye lem nuhrem. Wa qismin qismek jî ref'uhu bi dammetê ref'a wî bi dammê ye. Wa nesbu bi fethet bil fethetê nesba wî bi fethê ye. Wa cezmuhu cezma wî jî bi hesfil axirê bi hesfa dawiyê ye yanî dawiya wî diçe hesfê bi hes dawiya wî bi hesfa axirê ye yanî axirê wî diçe hesfê herf bi xwe diçe hesfê ne ku em ê ji hereka wî diçe hesfa axirê bi xwe ye yanî ha. Qismê beriya wî de gelê hevalan bi hesfa herekî bû. Cezmayî bi hesfa herekî bû, eva jî cezmayî bi hesfa herfê bi xwe ye. Wezalîke eva jî el fêlul mudari'u lezî ew fêla mudari'a wekû ye, lem yettesil bi axirîhî damîrun ku xwe bi dawiya wî ve damîr negirtiye. Ve huwe herfu illetin dawî jî herfa illê ye. Damîr xwe pê ve negirtiye û dawiya wî jî herfa illê ye. Evê ku ref'a wî bi damê ye, nesba wî fethê ye, cezma wî bi hesfa herfa dawiyê ye. Nehu mînak ned'ullahe teala. Em gazî Xweda dikin En ya'fuwe en ya'fuwena em ji Xweda dixwazin ku Xweda me efû bike. Daxwaziya me ji Xweda ew em ya Rabbî tu me efû bikey. We lem yermina finnar me navêje agirê. Em ji Xweda dixwazin ya Rabbî tu me efû bikey û me navêjî agirê cehennemê lara pir zor e. We lem nuhrem Em ji Xweda dixwazin ku em neyne mehrûmkirin ji efûkirinê. Di vî mînakê de gelê hevala ned'u ewa fêla mudari'e damîrê xwe pê bernegirtiye lê dawiya wê herfa ellê ku wawe ned'u. Em ji ned'u lafza merfû ref'e bi damme. En ya'fuwena eva nesba fethe lafza mensûb nesba bi fethe ya'fuwena. Welem yermîne eslî wî yermîye lo ya çû hesfê gelê hevalan. Lemê cezîme hatiye axirî wî ku ya ye birî hesfê yermî. Ew cezma wî bi hesfa axirê ye. Belê gelê hevalan ew qismê siyemî jî me xwend ku ew jî du qisim bî û ez bawerim rind hate fêhm kirin. والرابع yê çaremîn la yekûnû nabe îlla naqîsel erab yanî ji enwaê me'rebê gelê hevalan qismê çaremîn jî nabe îlla ku dibe jî naqîsel erab yanî eraba wî kêm e. Ê beriya vî de tamil erab bî ev yanî jî naqîsel erab e. وهو أو كيجانا جالي ولو عربة وكما الفعل المضارع الذي أو فعل مضارع وكويا لم يتصل بآخره ضمير. بداوية إذا ضمير خو نگرتيه غير النون غير النون يعني داوية إذا ضمير خو بگرتيه أو جنون تنه غير النون ضمير دين خو نگرتيه فرفعه بالنون او مضارعه کو بفيها وايا يعني كو غير نونه خط شكل دايوي و نگرتيه رفعه بنونه بثبوتانينه ونصبه وجزمه بحذفها. نصب وجزم ويجي بحذف نونه. رفعه بثبوت نونه نصبه وجزمه جي بحذف نونه. نحو مناك الأولياء والعلماء يشفعان يوم القيامة. أولياء وعلماء أولياء وعلماء شفاعت دكن رجاء قيامته. أبا في منا كده قال لي هوالان يشفعانه. أبا فعل مضارعة. ورفعه بچه قال لي هوالان بثبوت نونه. أمزي يشفعانه فعل مضارعة لفظة مرفوع رفعه بثبوت نونه. فنرجو أم دخوازن أن يشفعا لنا. كجبونا ما شفاعته بكن أولياء وعلماء. أن يشفعا أو أن ناصبة يشفعا فعل مضارعة. لفظة منصوب نصبه بحسب نونه قال لي هوالان أبا نصبه بحسب نونه. ولم يعرضا عنا. أبا جي لم يعلم جازمة يعرضا فعل مضارعة. لفظة مجزوم جزمة بحسب نونه. يعني معلومة قال لي هوالان تبي مینا كده جره نایتن. لورا فعل مضارع فعلان دا جزمه هي جره تنه. شونا جره دا جزمه تتن. فنرجو هم هيفيدكين أن يشفعا لنا. شفاعت جبونا ما بك أبا يشفعاني بيا يعرضاجي يعرضاني بيا قال هوالا لما تيا لفظة مجي جزمة بحذف نونه هم بيجن. هم هيفيدكين رجا دكين أو علماء أولياء شفاعتا ما بكين ولم يعرض عنا جماري نفتلين يعني تركا ما نكن أمج خدا صاحبي دكن كو أو شفاعتيا ما بكن. خدای دلوان ما بر شفاعتا وان بگرینه إن شاء الله و ما لایق رحمه خواه بکه. امانت خدا بن بمینند خیر و خشیه ده إن شاء الله. خدای دلوان ذهنکی بکری علمکی به عمل دگل اخلاص پارا و بکه. حفظ واج شر خرابان فسادان شیطانان نفسه بکه. امانت خدا بن بمینند خیر و خشیه ده.